oqo na nomu serekali ena tara koro. Ia vinaka vei kemuni kece sara veiwekani dou nanamaki voli mai ena vuku ni noda serekali namaki ena veimama kece ni 9 ena Moniti ki na Vakaraubuka. Bula vinaka vei John Kumar kei kemuni kece sara veiwekani dou vata voli mai ena wase ni gauna ni vakatawa. Na serekali ni ena siga vinaka nikua oqo na serekali ni Skipper Cup baleti Nadroga kei Naitasiri ka buli ena 2022. Na serekali me baleta na Skipper Cup baleti Nadroga kei Naitasiri, me vaka ni da sa vakanamata tiko ga ni oti na imatai ni rauni ni sotasota levu ni Skipper Cup ka vakayacori ena macawa sa oti. Ko Viti kei na ka e lomana. Rakavi e tiki tu ni kena vakamacala. Qito vitu se raka 15 eda kena dau sara. E dau caki na uludra na dau ni sarasara. Sotasota ni yabaki e dau taleitaki. Farebrother me bolei ka dau valataki. Dau vakatokai tu me bilo ni yabaki. Dua tale na skipper na vu ni noqu via tali magimagi. Skipper Cup e dau namaki sara vei au. Veiqali saumi ni wai na veitimi ni da sarava e vakamatalawa. Dua na kena cowiri ena mua ni macawa oqo ena siga Vakarau. Rau na coqili na timi namaki me rau a Dua na kena cowiri ena mua ni macawa oqo na siga Vakarau, rau na coqili na timi namaki meu sa kua ni calati rawa. Lawaqa sa tu vakarau tu na vanua ni vala. Buki na druadrua mai na cola ni tasiri me sa siro sara. Motobitu ni tamosa e tacoka ka cumucumu yarayara. Ka kece e donuya. Era dalasai ka bale sobu e matana. Timi mai na kuru vakarua dau tu vakatagane ka dau wawa. Kei ira tale ga era vasu e dodomo tu ki Nadroga. Basi mai ni tasiri ena veituitui sobu yani dau kua ni vakalewa. Dau vosota na ose masi qori, keitou sa na sereka na kena wa. Noqu serekali me sa tini tale toka. Me ivakabulabula wale ga ni neitou ivalu vosa. O toqoi na ibole au dau boletaka toka. Na itasiri se Black Warriors na motobitu me laulau na kena coka. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani dau vata voli mai ena wase ni gauna ni nomu serekali namaki. Vakatawa ena sala ni kakaburaki qo ka na Viti FM ena siga vinaka e